tal mi gente bonita del YouTube? Se me olvidó prender el Cocaizo. Bueno, la consola para enseñarles cómo dividir su 364 core. Lo pueden hacer con un 264 o un X3, Este sonido, esta división que vamos a hacer no es de los bookies, Ahora esta división se las voy a enseñar cómo hacer el sonido de Arturo Jaimes. Vamos a comenzar. Tienen un sonido que ya no ocupan eso, se van al 8C. Les dice que si va a borrar el sonido, que si estamos seguros le ponemos OK, ¿sí? Ahora vamos a hacer esto. Ya estamos en el 1A. Que no se ve muy bien, queridos. Voy a agarrar el M1, el piano. Vamos a si no, aquí vamos a agarrar el musete, el 22, el que está en el GM. Vamos a agarrar dos. Vamos en el C de GM 22. Y aquí vamos a ponerle piano M1. Ahora, tiene que estar en 1G, o sea aquí en 1G, porque si no, si le quitamos el 1G, es que estoy lleno de las horas. Si le quitamos el 1G, el teclado no va a sonar. Tiene que estar en 1G. Ya activamos los musetes. Entonces se van para desafinar el sonido. Uno lo van a dejar 15 arriba, bueno, dependiendo también cómo esté la situación, y 15 me pasé. Dependiendo también del gusto. Entonces ya tenemos el sonido de Arturo Jaimes. Entonces ahora vamos a dividirlo. Yo quiero que suene hasta acá. Bueno, hasta el Sol 4. Vamos a apachurrar Enter y la tecla de Sol 4. Así. Y también con el otro muset vamos a hacer eso. Sol 4. Ya dejó de sonar aquí el musete. Entonces vamos, se oye muy chillón. Entonces nos vamos a trans y le vamos a bajar una octava. Una octava, si lo dejan así, no va a cuadrar. Entonces es hasta 12 menos y así ya le van bajando como lo quieran. Eso es una octava. Entonces ahora vamos a activarle el piano. Le ponemos un OG. Como verán, ya se metió el piano al muset. Entonces, ¿dónde estoy? Entonces el musete dejó de sonar en el Sol 4.
Entonces le vamos a poner acá. Ajá. En el fa sostenido 4. Entonces así se hace el sonido de Arturo Jaimes. También el de Cañaveral. Así como ahorita lo tengo, le pongo el 65, me parece. Ajá. Ajá. Y así lo pueden hacer con cualquier 364 o un 264. Es lo mismo. La misma programación que un 364. Es por lo que vi también en internet que también se puede hacer en un X3. Pero como yo no tengo un X3, pues no los puedo. Y ya para guardarlo, ya está todo. Ahora vamos a irnos aquí a guardar la combinación. El sonido que estaba de Arturo Jaimes, bueno, se eliminó, pero aquí ya lo tengo, Arturo Jaimes. Ajá. Entonces ya nada más le ponemos guardar combinación. En el mismo número le ponemos OK aquí en que dice yes y no, si el baloncito que no sabe pues, no se ocupa casi, le ponemos yes. Ajá. Entonces ya se completó. Aunque apaguemos el teclado así, nos vamos al 61. Ajá. Por aquí tengo uno de Cañaveral. Este es uno de cosas. Este es el de Grupo Maravilla. Entonces vamos a editarlo. Vamos a borrarlo. Primeramente. Es lo mismo que el de Arturo Jaimes. Nos vamos al 1A. Ajá. Ya lo tenemos. Nos vamos al banco GM. Vamos con el de Cañaveral, el sonido. Póngale el GM65, es el soplano. Para todos que quieran hacer sonido de Cañaveral. Bueno, ya tenemos ahora vamos a activar el otro saxofón. Ajá. Pero antes, eso sí, vamos a el teclado va a dejar de sonar en esta tecla. Sol sostenido 4. Ya dejó de sonar. Ajá. Ahora vamos a hacerlo. Le vamos a subir 15 y lo vamos a dejar en lo vamos a bajar a 15. 15 de más y 15 de menos. Ajá, así. ¿Cómo lo estoy haciendo? Y ya. Entonces ahora vamos a bajarle una octava a los saxofones. Bueno, vamos a bajarle una octava al soplano. Ajá. 12, acuérdense, porque si no, no le van a dar los tonos ya cuando esté tocando la cara. Vamos a meterle por ahí un musete, porque también lo lleva, originalmente lleva un musete. Entonces al GM, ¿verdad? 22. Aquí ya lo vamos a dejar en piano porque ahora vamos a activar el musete.
Ujú. Entonces, ahora el muset vamos a dejarlo. Vamos a bajarle 5. Vamos a dejarlo hasta 12 porque no. Pero antes hay que bajarle la octava, que sigue muy. Ajá. Quince. Entonces vamos a bajarlo el musete a 25. ¿Qué tal suena? Bueno, ya lo tenemos. Ahora vamos ya nomás a programar ya nomás activamos el piano. Ajá. Ajá. Entonces ya quedó, entonces ya vamos, lo guardamos. Lo subimos en el... No me sé muy bien las páginas por aquí. Vamos al 8A, le ponemos... Lo voy a programar otra vez en el B55. Así. ¿Estoy seguro? Sí. Y ya yo le cambio. Supongamos yo le pongo el de Yaguarú, ¿no? El de... Ajá. O el de Llueve en mi prota. Ajá. Entonces ya para finalizar, nomás le pongo 55. Banco B. Ya lo tenemos. Ajá. Hoy 12, bueno, 2 tutoriales, ahora 12. Es que ando un poquito desvelado con mucho trabajito que hacer. Ya próximamente también voy a subir ediciones para un Core M1. Por aquí anda el M1, pero no lo voy a enseñar. Entonces, hoy hicimos 2 combinaciones. Vamos a ponerle 61 banco A. Hoy hicimos el de Arturo Jaimes y el de Cañaveral. Entonces ya saben, pueden armarle el de Cañaveral o ya sea el de Arturo Jaimes con este tutorial. Hasta la próxima, nos vemos.